Dear friends, Ukrainians throughout the world, in Ukraine, and here in Canada, in Montreal, are commemorating today the 33rd anniversary of the renewed independence of Ukraine. And Ukrainians not only cherish their independence. They have been heroically defending Ukraine's renewed independence for the last 10 years. This is a day for us to say thank you to Ukraine's armed forces that are defending Ukraine's territorial integrity, and by the same token, the territorial integrity of Europe. We also take this opportunity to say thank you to all the countries that have been supportive of Ukraine, that have sent Ukraine financial, military, and humanitarian aid. We have all witnessed in the month of August when Ukraine's armed forces did a special operation in Russia's Kursk region. That operation showed the vulnerability. Of the Kremlin and of Russia. Today, we are asking the West, NATO member countries, not to succumb to the fear of escalation, but to help Ukraine in this critical time win once and for all. This genocidal war and stop the threat that the Kremlin is not only for Ukraine but for the whole of Europe. We're asking for Western countries to provide Ukraine the necessary resources. For Ukraine to be able to defend its skies and to liberate its territories. We're asking NATO member countries to lift all restrictions so Ukraine can defend itself fully and destroy military targets wherever they may be, including in Russia. That are causing such great harm to Ukraine. And we are asking for Western authorities to confiscate Russian frozen assets abroad and to use them to help Ukraine defend its territorial integrity and rebuild. With solid Western help today, Kursk could be the beginning of the end of Russia's imperialist plans to conquer Ukraine and most of Europe. Chers amis, les Ukrainiens à travers le monde, y compris ici au Canada. et plus particulièrement à Montréal, commémore le 33e anniversaire de l'indépendance de l'Ukraine. C'est une belle opportunité pour nous de dire merci aux forces armées de l'Ukraine qui défendent non seulement le territoire ukrainien, mais défendent l'ensemble de l'Europe. C'est également un moment privilégié pour nous pour dire un grand merci à tous les pays qui ont aidé l'Ukraine pendant cette guerre. C'est un moment pour nous de dire merci à tous les Québécois qui ont accueilli les Ukrainiens temporairement déplacés au Québec. Et c'est un moment privilégié pour dire merci au premier ministre du Canada, au ministère des Relations internationales et de la Francophonie du Québec, et à la mairesse de Montréal pour nous avoir transmis des salutations écrites à l'occasion de cet anniversaire. Mais de façon plus importante, c'est un moment pour nous de dire à l'Occident de ne pas succomber à la peur d'une escalation, mais plutôt d'aider l'Ukraine à mettre fin à la menace russe, non seulement pour l'Ukraine, mais pour l'ensemble de l'Europe. L'opération militaire à Kursk qui a débuté le 6 août et se continue plus de deux semaines et demie plus tard, démontre la grande vulnérabilité de la Russie. Il ne faut pas avoir peur du Kremlin. Il faut aider l'Ukraine à mettre fin à la terreur du Kremlin. On encourage les pays de l'Occident de fournir toute l'aide militaire nécessaire pour que l'Ukraine puisse protéger son ciel, puisse libérer tous les territoires. Qui sont présentement occupés par l'armée russe, d'enlever toutes les restrictions sur la façon que l'Ukraine se défend pour que l'Ukraine puisse détruire des cibles militaires, qu'elles soient en Ukraine ou en Russie, dans la mesure où ces cibles sont utilisées pour causer. Une, des grands dommages en Ukraine. C'est un moment pour dire à l'Occident de confisquer les avoirs gelés russes à travers le monde et les transmettre à l'Ukraine pour qu'elle puisse les utiliser afin de se défendre et ensuite de se rebâtir. Kursk, peut être le début de la fin des plans impérialistes de la Russie pour conquérir l'Ukraine et une très grande partie de l'Europe. C'est notre devoir de s'assurer que Kursk soit ce début de la fin. The план Шановні пані і панове, Мені надзвичайно приємно в першій мірі привітати вас з третє тратою річницею відновленої незалежності України. Я думаю, що ми тут в Монреалі. Як і українці по цілому світі, і українці в Україні сьогодні, в першій мірі, висловлюємо нашу вдячність Збройним силам України, які героїчно захищають територіальну цілісність України і цілої Європи, слава! Збройним силам України! Дякуємо також всім країнам, які допомагали Україні. Дякуємо всім українцям, які молилися за кращу долю України. Які активно включалися в ріжні ініціативи, щоб допомогти Україні перемогти, і що жертовно свої фонди давали на перемогу України. Щиро вам сьогодні дякуємо, і закликаємо вас продовжувати. Молитися, працювати і жертвувати, щоб приспішити перемогу України. Все. Сьогоднішній день я бажаю нам бажаю всьому українському народу в Україні. І в діаспорі швидкої перемоги і відбудови, а відтак постійного миру і правдивої справедливості і всіх Божих ласк. Щастинам Боже. Слава Україні, слава Україні, слава Україні.